Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Matindog po ang gabos para sa opening hymn kang nobena to Santo Niño. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain. Everlasting is your reign. Infinite your vast domain. Everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn. Angels choirs above are raising. Cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders. Through your miraculous image in these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied. Our words only of you shall they speak. Our sufferings that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us, lastly, that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplications, Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. And every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations, Santo Niño, help us. in hours of loneliness,
weariness and trials, Santo Niño, help us. in the failure of our plans and hopes, Santo Niño, help us. and disappointment, troubles, and sorrows. Santo Niño, help us. When others fail us, in your grace alone can assist us. Santo Niño, help us. When we throw ourselves on your tender love as our only refuge. Santo Niño, help us. When our heart is cast down by failure. Santo Niño, help us. When we are ill in our head and hands, cannot work, and we are lonely. Santo Niño, help us. When we feel impatient and our crows irritate us. Santo Niño, help us. Always, in spite of weakness, faults and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world. Spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world. Graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the Have world. mercy upon us, O Jesus. Jesus, hear us. Jesus, graciously hear us. O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart, in word and work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual fear in love of your holy name, for you never fail to govern, whom you do solidity establish, in your love, through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love so incline to pity be softened at our prayers, and grant us that grace for which we are ardently implore you. Take from us all unbearable affliction and despair, for your sacred emphasis sake. Hear our prayers and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata. Pamibi laban sa bagyo as siniba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat tulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong mga pangangaipudigdi sa daga, asinulikan sa imong kadunongan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai minasabutan asin nautob an sa imong kabutan, na atamanon an kinaaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian men na ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kung hindi ika mamumuto na Ama, sa mo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa piligronin mga kalamidad, natural man o kagibuhan in tawo. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsabling paraataman kang sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo San kami. Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kan aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po muna ang gabos. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa indong mga tugang. Ngunyan po Lunes, sa inot na simana kan Kwaresma. Ang satuya pong mga mas intention, siyo po ang mga minasunod. Pasasalamat, kan Bertuzen family, Tessa Arajojo, Bel del Barrio Christian, for the birthday of Aaron J. Bersabe, offered by Roland and Belma Bersabe. For the special intentions
For Ryan, by devotee. For safe delivery, by Tess Araujo and family. To pass the board exam, by Oscar R.J. Carlo Obalde. For safe travel of Diona, Mia and friends, by Condes family. For the eternal repose of the following souls, next zone, Colita Margareto, Patricio, Miguel, Nicolas, Elena. Dulot ni Bob B. Rose Roses, Abraham. Dulot ni Tess Araujo and family. Eleuterio, dulot ni Ellie Jane. Aljon, dulot kang Alejo family. Abraham, dulot ni Winifredo Balonso Sr. Dante, dulot kan Matamorosa family. Felisa, dulot ni Nuema Salalima. Adelaida, dulot kan Community of Benedictine Sisters of Legazpi. 4 souls, dulot ni Mary Agnes. David Jr. Gudilia, dulot ni Desiree and Gretchen Bobiles. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Sangarang ka ng mga sinaki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katonino nga ni Jesucristo kagurang nantahan, pagkamot kang Diyos, sin pagisumaro, Espiritu Santo, mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako, antas sa makasalan, tangani magkanigaw kita magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ilo mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, danay na Berhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa ilo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangan tang Diyos. Mahirak manlugod sa toon, Diyos na makakamhan, sin pagkapatawadan sa taong makasalan, darahon kita sa buhay na dahing kasagkoran. Amen. Mamibig kita, O Diyos, sa muyang kaligtasan, bago kami, asin, tanganing magkinabang kami kan gawi kan Kwaresma, tukdui ang samuyang buot kan mga langit no naadal, huli kay Jesucristo kagurang niya mo sa imong aki, kay bamong nabubuhay asin nagahade kasarokan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Han liturhiya kan tataramon. Himateon po niya to an inot na babasahon. Ginuno sa libro ni Leviticus. An kagurangnan nagtaram kay Moises. Sabihan mo an bilog na katiriponan kan banwaan in Israel. Magpakabanal kamo. Huli ta ako, si Yahweh, na sa indong Diyos, banal. Day kamo maghabon, day magdaya,
daiman magputik sa saindong kapwa. Dainindo ipagsumpa sa daing katotoohan an sa kuyangaran, ta naglalanghad kamo kan ngaranin sa indong Diyos. Dainindo pag-apihon an sa indong kapwa, daiman paghabunan. Dainindo pagpugulon sagkod sa masunod na aga, ang tanda nin paraal daw. Dainindo pagmudahon an bungog, asin sa lalakawanin buta, dai magbugtak ning singkugan, kundi matakot kamo sa saindong Diyos. Ako an kagurangnan. Sa saindong paghatol, dai magibo nin kabikuan, dai pagpalaenon an mga dukha, dai man kamo magpadaog sa mga mapangyari. Hatulan nindo ang saindong kapwa, susog sa katanosan. Dai ka maglibot siring sa paralibak, sa tahaw kan sa imong banwaan. Asin dai mo ipagbugtak sa panganib, an buhay nin sa imong katuod. Ako an kagurangnan. Dai mo ikaungis ang sa imong tugang, sagwion mo nin tunay ang sa imong katuod, asin dai ka magkasala dahil sa iya. Dai ka magbalos, dai ka magrimpos nin maraot na buot, tumang sa kaakian nin sa imong banwaan. Kamutan mo ang sa imong kapwa, siring kan pagkamuot mo sa imo mansana. Ako ang kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An togonin kagurangnan nagtataong bagsik sa kalag. An togonin kagurangnan masasarigan, nakakapadonong sa mapakumbaba. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An mga togonin kagurangnan matanos, nakakapaugma sa puso. An kabutanin kagurangnan malinaw, nagtataong liwanag sa mga mata. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An pagkatakot sa kagurangnan banal, nagdadanay sa kudpaman. An mga pagbuot nin kagurangnan nasa katotoohan, gabos na iyan matanos. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An mga tataramon nin sa kunguso, an mga pagmaawot nin sa kung puso, maging managom sa kagurangnan, sa kung paratubos, sa kung paalawan. An sa imong tataramon kagurangnan, espiritu asin buhay. An pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kung anaki nin tawo, dumatong panawaning kamurawayan kaiban gabos na mga anghiles, matukaw sa trono, asin titiponon sa tubang niya ang gabos na banwaan. Sa iyang paglalain-laenon, siring sa pastor nan mga karnero, linalain sa mga kanding. Ang mga karnero ibubugtak sa wala. Dangan anhade masabi sa
mga yaon sa tuon niya, madya kamo mga padangat, asin mga padangat din sa kong ama. Lumaog kamo sa kahadean na sa indong na inandam para sa indo po nan kinabanlalangon. Hulita ako nagutom, asin pinakakan nindo. Ako napaha, asin pinainom nindo. Ako nakikiimanwa, asin pinasakat nindo. Ako daing gubing, asin ginubingan nindo. Ako naghelang, asin sinungko nindo. Ako nasa bilangguan, asin dinalaw nindo. Ang mga banal, mahapot, kagurangnan, kasorin may kanahiling na nagutom, asin sa mong pinakakan, napaha, asin sa mong pinainom. Kasorin ka nakikimanwa, asin sa mong pinasakat, o daing gubing, asin sa mong ginubingan. Kasorin ka naglahelang o nabilanggo, asin sa mong dinalaw. Asin, anade masimbag, totoong sinasabi ko sa indo, lambang pag-ibon nindo kayan, sa pinakasadit kong mga tugang, ginibo nindo iyan sa sako. Dangan masabi sa mga yaon sa wala, rumayo kamo sako, mga maldito, paduman kamo sa kalayong daing katapusan, na inandam para sa mga demonyo, asin sa iyang mga angheles. Ulita ako nagutom, dahil nindo pinakakan, napaha, dahil nindo pinainom. Ako nakahimanwa, dahil nindo pinasakat. Ako daing gubing, asin daing nindo ginubingan, naghelang, asin nabilanggo, daing nindo ako dinalaw. Ang mga inimahapot man, kagurangnan, kasorin may ikanahiling na nagutom o napaha, nakihimanwa o daing gubing, naghelang o nabilanggo, asin daing may ikatinabangan, asin siya masimbag, totoong sinasabi ko sa indo, lambang dahin nindo pag-ibo kayan sa saro kayning mga kasaradayan. Dahin nindo iyan ginigibos ako. Ang mga ini, maduman sa padusang daing kasagkoran, asin ang mga banal sa buhay na daing kasagkoran. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Maray na hapon. Garo baga, hindi nakangkuaris sa mata an sa tuyang Ebanghelyo manangod sa paghukom. Alagad, siguro, ang pigaapod tang judgment o paghukom, nagkapirang pagsabot o nagkapirang klase, kabaga kitang pigaapod na temporary judgment, as in may final judgment. Kung ang sarong tao, nagadan bago pa magdigdi si Jesus sa kadawang pagkakataon, ang sa iyang judgment is temporary. Bago pang final. Ulit ang final, mangyayari kung magdigdi na si Jesus sa kadawang pagkakataon, and there's no more chance tanganing makabawi ang sarong parakasala. Kaya nga ni final, no? Ngunyan sa temporary judgment, pigasabi na duman sa lugar na pigaapod purgatorio, duman piglilinigan ang mga kalag na day pahanda makalaog sa langit, o kaya pigasabi ta na day pa man nag-final judgment, no? Kaya duman ngo na sinda temporarily. Pero malinaw na simple man sa nang basihan kang paghukom. Iyo ang relasyon ta sa kapwa, ulit na tinuturo kan mga tugo ni Diyos, poon pa sa Ten Commandments, sin sa mga tugo ni Kristo, na sa tong buhay, maliban sa pagsamba sa Diyos, iyo man ang relasyon ta sa kapwa. Kaya iyo daini ang duwang pasagi kang krus. So, hilingon tang krus, iguang paitaas na pasagi, gano'n naman na pahalang, no? The vertical and the horizontal.
ito po na horizontal o vertical, paitaas, yun na po yan ang relasyon ta sa mahal na Diyos because it's going up, no? Ito naman na vertical, horizontal, left to right, yan po sa relasyon ta sa lambang saro. Kaya whenever we love God, going up, we also should love each one sa horizontal. Kaya ini yung pig-identify ni Diyos ang sadiri niya duman sa kasaradayan. So, madaling apihon, madaling pakarauton, insulton, kan mga naguhuna na mga maraysinda o mga darakula, mga makapangyarihan. So, it is always the teaching na itong mga maluya, iyo dapat ang surugon. Kung surugon mo pa makusog na, laro na kaya na maluya, sumaluya. So, ang commandment to love the neighbor, day po nagpipili, no? Pero kung igwa dapat napilion, sabi baga ng katugduan kang simbahan is priority or option for the poor. Tas sinana nga ni ang kulang sa buhay, day mo pa sinda susurugon, ano na lang ang matatada sa inda, no? So, digdi po nakikita na ninurita sa kainaban, bako na pantay, ang Ebanghelyo ang nagsisikap na magpantay kang mga tao. Tanganing ang pagka-Diyos kan Diyos talagang mahiling, as in, lambang saro na naglalaom o nagmamawot na makaligtas, will also be truly worth saving. Kung alibawa, pigtatabangan mo na, iyo pa so bida-bida. O kaya dahil ay managdadangog, bala naman siya sa buhay niya. Ang pagtabang, maski nga nibig sabing magdanay, pero there are limits. Mga tao man sa nabaga kita, ito nga ning padi na gustong maligtas ang bilog na kinaban, ano kakangayahilo? Do you want to be like Jesus? Saro man sa nangayang Redeemer o Mesiyas, tayo ka na mga araw ka na tao na di sinanatahimik na dahil mapakaray ang kinaban. Ano kangaya? Greater ka pa sa mahal na Diyos? Tagigibon mo yan. Sa kabilang dako naman, so, dikit sana is enough. The ordinary things, doing them with your whole heart. Example ni Saint Therese of the Child Jesus. No? Baski ang pag-map salog, paglinig sa CR, all these things, kung ginigibo mong yaon ang puso mo, yan daw po, nagiging dakula. So, maski dikit sa dang sentimong tinao mo sa mahihina o mga maluya, kung buong puso mo namang binibigay yon, no? Instead ngayang anoon mo lang sa sa waiting o sa inwa na mga wigo, at least naman may natabangan ka, no? Baka uman po na kadakulang tinabang, pero kung yung intention makatabang, minadakula da po yan sa paagi kang mahal na Diyos. So, marami pang maabot sa tuya na Kwaresma na pigasabing panahonin alay kapwa. Dakulon pa kitang maitatabang kung gustuhon, pero sabi nga ni Den, hanggang magpaabaw-abaw sa ginigibong mga magagandang bagay, sapagkat kung isipon, that is just our obligation. Hindi naman yan extraordinary. No? Tang katuyuhan, mahalon ng Diyos,
malon mang tao. Di man pwede na minamal mo kuno sa Diyos, tapos buta ka sa mga tao. There are always two, no? The commandment is always two in the application, no? Loving God in order to love people. Pagkamotan ninagat ko na masabutan mo ang kaibuhan mo. Makong yaman o karugalingan o kung ano paman, kundi pagkamo. Hanagat ko pagmalasakit mo, ang kaipuhan ko, ansimong pagbangno. Kinugtuma, ngunit kamaktaon, anakon ko, simong Pagkamo. Magpamibi ka mga tugang tanganin sa kawasan sa indong atang, maako man lugod, kan Diyos amang makakaman. Rangnan an sa mong para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pagkinabang niyato asin kambilog niyang banal na simbahan. Kaguragnan ako andolot kan sa mong pagkamuot na sa imong bagsik nagpapabanal kan sa moyang pamuhay-buhay. Asin magtao sa mo kan kapatawadan huli kan sa imong pagkahirak. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos na nakakaligtas, danay sin minsan sa magpasalamat kami sa imo. Kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakaman na rin kasagkoran. Binuot mo na magpasalamat kami sa imo sa pag-abstinensya. Tanganing uli kay ni madaog mi mga parakasala an kapaabaw-abawan. Asin sa pagdulot nin kabuhayan sa mga nangangaipo, makaarog kami kan pagkamarahayon mo. Kuya kaibakan mga dai, mabilang na anghiles, sarong tingog kami nag-uumaw kan sa imong kadakulaan na nagsasabi, Kagurang na ni kanakadan banal, borabo din gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namimibig kami, pabanalakan ng bon, gan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, kan siya sa rugaring na buot, pinagpasaluiban sa pasyon, nagkuhaning tinapay, sin pagpasalamat, binaakini,
Asin tinaos sa iyong mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pagkapamanggi sa pagkuhayang mangkang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, tinaoso sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, sin mag-inom kay ni, tayo ang kalis kan sa kuyang dugo. Kan bago ang sindani na tipan, napapaboloson para sa indo, sin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pag-ibuhon nindo sa pagromdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkabadan mo kakurangan, hindi na Napamaretan niya mo, nagpapaulay mo iwan, ipinapahayag sa kot na ikaw ang katulong. Kaya kami nagururumdaman sa iyong pagagadan, sin pagkabuhay liwat, dudolot sa iyong makagurangnan, kaining tinapay nin buhay. Asin kalis ang kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mong magatubang, sin maglingkod sa imo. Asin nagikimahirak kami, nag-aarang, na kami nagpapakinabang ang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo, iramdama kagurangnan sa imong simbahan na kalakop sa bilog ng kinaabahan. Tanganing malubos mo siya sa pagkamaot kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon sa mong obispo, si Joel, sin kang gabos na klero, si Ringman, garamdama sa iyong pagkaherak, ang sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, turog na ang pinapangadyi sa misang ini, sinang gabos nagadan, dangan ang kasinda sa liwanagan sa imong lalawgon. Kaya raki kami kabos, namimibig kami, tanganing kaiban, Santa Maria Birhen, na inakan Diyos, ni San Jose, sayang esposo, San Judas Tadeo, sa mga banal na apostoles, na kaitupan, nakapagayagaya sa imo, mag-ani kong maging kairas kan buhay ni daing kasagkoran, mag-umawas ang pamuraway sa imo, siringman. Huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sin sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasaro kan Espiritu Santong gabos kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos sa kapanahonan, kan mga panahon. Natuguan kan mga nakakaligtas na tugon, si minatuod kan Diyos no, nakaugalian. Nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalonan ngaran mo, magdatong ang kahadian mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ansa mong kakanon sa araw-aldaw, itao mo sa muya mo niyan. Asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa iyong pagkaherak, maging dani na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. So Kristo kagurangnan, ika na nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, an sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo. Are pagilingan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan.
Asin papagkani ko asya mapatuninong, asin magkabarunyog, so sa imong kabutan, ikaw na nabubuhay, nagahade. Sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninong, asin pagkamot ng kagurang nandanay, na mapasaindo, Asin sa imong espiritu. patinawan ka mo, kan tandaan, katuninongan, peace, spiritual, peace. Mga tugang ayon sa kagarangan ng Yesu Kristo, ang paratubos sin para hukom kan lambang saro. Uli sa pagkamot sa Dios asin sa kapwa. Siya man ang kordero kan Dios sagpaparang ang kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pangatamanong kita, kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Mamibi kita. Kagurangnan bantayin sa imong banwaan, asin kay raking linigi sa gabos na kasalan. Takundaing kaiwal an makakakulog sa inda, daing karatan makakadaog sa inda. Liki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Ikan mga pamibi, intercessor ng Santa Maria, inakan kaligtasan. Asin man ni San Judas Tadeo, kamo asin sa mga mal sa buhay, bendisyonan, sa ngarang kanama, Aki, asin, Espiritu Santo. Amen. Idunulot ng banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father.